My people, my people, wahala dey o. Wahala e really dey. Hey. Una know say Queen May, to God be the glory, yes, to God be the glory. Next till Nigeria, my people, dem say dem give Queen May huge surprise. Una don watch that video? Please, make una go watch am. The matter wey fall inside, na the one wey dem say, chai, God. Men like Yul Edochie, wey dem just be opportunist. The place wey dem see money, dem see fame, dem see woman dey do good, na that place dem dey say dem no go comot o. Dem go tie there, pin, super glue themselves for that place. Exactly. Na Yul Edochie type. My people dem said, as Queen May, Yul come hear wetin dey happen for inside of recent o. This one happen of recent. You guys know that Queen May no dey make noise. Queen May, her doings speaks for herself. This one, e happen of recent. They said, Yul Edochie, e go house. E no close, e no just decide to hide his emotion. Na so dem talk o. E dey send una garri na our baby. When we talk say make una fashi this their shenanigans wey dey do for outside, e be like say na lie. Una fashi this their shenanigans. Na for outside wey e dey start. Na for outside wey e dey end. Inside, they are different human beings entirely. Yul and Agari na our baby. They be two different human beings. Different, far different from what they are trying to portray in the medias. We are not going far. Even Sarah Martins has confirmed it sef in subsequent videos that if you see Yul, you see Judy Austin, when the cameras are off, you go ask yourself, wetin dey unite these two people? What is bringing them together? That they don't have anything in common. Na only quarrel, na only drag, drag dem dey drag themselves from morning till night. Na only when they on cameras, Judy Austin go pretend. Yul sef go pretend. After the cameras, they off am. Two of them, they no get happiness, they no get joy for their body. They don't know what is joy. They don't know what is happiness. They have left those two to go away from them, my people. Make we talk wetin wey dey bring us come to this table, abeg. Make we talk am. This matter, as they put am, as they put am, they said, when Queen May got the news, Yul Edochie hear am. Yul Edochie enter house, meet Agari na our baby, my people. They say na there the whole matter e start. Na there wey the whole matter start. That is why people are saying that we are even thankful that Queen May, she don comot her hand where Yul dey. Because before they said, when Agari na our baby and Yul dem go get small quarrel, Yul go carry all that vegetation. The whole vegetation, Yul go carry am go Ajah. My people, my people, they said now he cannot go to Ajah. So if he's angry, he's supposed to stay there with Judy Austin. Then go do am there, fighty, fighty, two of them. Na the thing wey they say happen. Two of them, they enter fighty, fighty. They enter heavy fighty, fighty. And they said, as they bring am, the fighty na because of wetin wey Yul open mouth tell Judy Austin o. They say Judy Austin no dey like dey make person dey advise her. You be who you be. Keep your advice for yourself. Na that pride wey carry Judy Austin. When now you guys are seeing her where she is, she is not working. She is not doing anything. Nothing, nothing. Even small business, she no dey do. Even small business to turn hand, get small change. Every single thing is on Yul. Even her pad, Pampers for pikin is on Yul Edochie head. My people, dem say when Queen May get wetin wey she get, na so Yul go descend on Judy Austin. Come dey ask am say, why Judy Austin never for one day apply? Stand up, say she dey go find job. Prepare her CV. Even if she no know how to prepare CV. Na so dem say Yul dey talk o. I never see you one day wey you come ask me, say, "Please help me. I wan do this CV. I wan look for job." Must I pay for everything? Na so dem say Yul dey ask Judy Austin. That I put you inside house, does it mean that I must pay for everything? So you no fit contribute one thing, only one thing. Just name that thing wey you go say, "Okay, Yul, na this thing wey I go dey pay for every month. You no cater for that thing. Dem say na so Yul come dey tell Judy Austin. Say you no fit talk about anything if it is not yem, yem, weterem, weterem. Only like that, make I give you, make I give you, make I bring you, make I bring you. Only like that. You no dey talk say, okay, I carry this thing come inside house o. Make I see say you don buy something for house. You no dey do am. Dem say Yul come dey ask Judy Austin say, you think say I get tree wey dey bring out money? If you think am, that was before. Ha. Dem say Yul tell Judy Austin say that was before. When I was lavishing you, your mother, your papa, your sisters, your brothers, name it, with hard-earned money. You never for that time sef ask say, where is this money coming from? Hey, na im dem say Yul descended on Judy Austin. My people, my people, you know when person dey vex, you dey find that person wey you go just descend on to relieve that your vex wey dey inside. Na the same thing wey happen to Yul and Agari na my baby. Dem say Yul had it still up here. E no fit again. So when he reach home, my people, my people, dem said Yul Edochie, he stayed at Agadi na my baby. Look am, look am, look am, he nod him head. Ask am say, wetin wey you dey bring for the table, abeg? Since when me and you we dey, wetin wey you don do for this our union, wey I go say na this thing wey you don do? Only me, only me, my hand dey go down, you no care. I no get, you no care. We no fit do anything, you no care. All you want is for me to provide for you. Na your mates, dem say na so Yul dey tell Judy Austin. Na your mates dey come outside early morning, dey go find job. Na your mates dey leave their pikin dem behind, go dey hustle, look for wetin wey dem go bring come home. Na your mates dey do all those things and more. Your own na to stay here, dey in front of mirror, dey shake your body. When you don shake your body finish, you go come outside, come dey do nonsense. Na so dem say Yul, e come dey tell Judy Austin all her things wey she dey do for house. As she go dey house till 2 o'clock, she never bath, she no send. At the end of the day, she no dey even look for job. She just leave her body like that. Because Yul, my people, dem said Yul don dey irritated. You know when you don dey irritated and you no fit leave the person, because if you leave the person, you will not even go to the next person. Na im dem say Yul don dey with Judy Austin. He is irritated seeing Judy Austin no dey do anything, no wan help herself, just dey like that, like a log of wood. Yul go carry money come and all those things. Dem said now, my people, Yul Edochie openly tell Agadi na my baby say it's high time she started searching for job. Dem say im tell am say that pikin wey you hold for hand, im don pass 6 months. Keep am one side, go search for job. Dem say Yul tell am say if true true say you read wetin wey you say you read for your school wey you say you go, go and search for a job. It's time wey woman sef dey do the thing wey man also fit do. So na the same level of the equation wey we dey. Dem say Judy Austin spark. Say na this thing wey Yul Edochie promise am. The time wey e dey with Mr. Obasi, Mr. Obasi never for one day ask am say, when will you resume work? Rather, na Mr. Obasi dey tell am say make she stay for house, stay for house, stay for house. Until when he see Yul, na so dem say Judy Austin dey talk o. Yul promise her heaven on earth. And then Judy Austin say, you sef, you never even give me one of the promises wey you promise me. Then you dey ask me wetin I dey bring for the table. My people, dem said no be small heated argument o. Because Yul see say Queen May, she dey hustle, and all her hustle dey pay. And the thing dey pain Yul Edochie. When he looks back, even though he get 5K now, 10K, 100K, when he enter house, that 100K go scatter, dem go pieces am. Because na only one hand na im dey work. Na im dem say Yul Edochie now don tell Judy Austin, give am an ultimatum. Say Judy Austin must look for a job. Judy Austin must be more responsible, and Judy Austin must contribute. Dem say Yul tell am say, I no wan know wetin we wan contribute to, but e supposed to contribute. If it is only to buy one single item, but have a responsibility under this roof. The same way, dem say na so Yul dey talk o, when me get responsibility, dey go, dey look for wetin we go eat tomorrow. I want you also to have a responsibility. My people, matter dey here is strong. Judy Austin say she no dey do anything. Say she no come stay for Abuja to dey work. Wey Yul tell am say time and life e don change. Make Judy Austin just know where she dey. Say she no dey for that big big mansion. Say that mansion na Queen May own. My people, dem say the thing strong. The thing strong. Yul, he's regretting now. He is regretting. Na normal thing. Dem tell you before, you no hear. Now why you dey cry? Why you dey cry, Yul? My people, me I go draw my curtain here. I go rest my case here. Thank you so much. Na Hot Kongosa Gist be this. Please kindly like this video, share this video, and subscribe. I will be back in a jiffy. Thank you, my people. I do really appreciate all of una here.